Dini kéweh idup. Mamara dini di Karang Kepatihan. Ngiring dané Gusti Patih Arya Penagang. Wéh, susah. Kéweh. Nyén sing nawang dané Gusti Patih. Dingan demit. Jeg pragat tengkeng. Hati sakit. Kéweh. Raga dadi parek ini. Dadi rakyat kecil. Sabilang nundén. Cok rakyat kecil. Ya. Bukan si mamak siapa? Ubuan malu takoné. Parek sing rumuan. Bawa makan koné. Berang. Orin yén raga. Begitu ngancam. Yén bani. Kanggo sing bani awak cenik. Aduh, berang. Né jani gaé liu. Nyampak. Ngemang-ngemang ubuan. Yén nak di jaba ora kuwi. Ora Gusti Patih. Sing kuang kai. Awa bungut kuwi sing kuang kai, kai méng, méng cicing. Méng siap. Ngang banget. Né jani ngelah nyama iklesit. Dija kadén lakon né. Sebilang lima gaé jeg lesap klesit. Lima berat amat. Sit. Sit, sit, sit. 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 Woi, nyén raga? Munyiné dingot leman, sing ada. Wah, tuh sangat tuh. Idup dini jeg kéweh. Kéweh. Apa mawinan kéweh? Mara bangun, suba bang gaé orin nyampat. Kondén suud nyampat. Orin né ngemang-ngemang buroné. Kén Gusti Patih Arya Bera. Apa sing bang kén? Kéweh. Kéweh saya, kéweh. Yén cara i déwék, adan déwék i Klesit, nak ngorang uyak daya. Sing ada kéto. Yén cara déwék nak dok hidup sejahtera, bodoh, kan? Pang cara yéh. Kénkén yéh mengalir uli ulu ke hilir tanpa beban pikiran, bodoh, kan? Duh, nanging ngéngkén sejahtera. Né ai suba beduur, gelah nyama besik i godél, nang tulung nyamané dini nyemak gaé. Dija polané cekelur pang ada nulung dini. Dél! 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 Né panak lasan né. Apa ora cuma alasan kan? Ci jeneng ci jadi simpanso. Ci udah itu di sini. Cang nyemak gaé ini ci dija duni, Dél. Cang nyampat duni ci dah ilang ci panci. Adi ci nyampat deh, sampat dengan ci. Cang orang yang mesti pakai. Oke, bos tadi. Se, jemak sampat deh. Nih. Jemak sampaté. Bener. Jemak sampaté. Ci, muda ci medih. Jemak sampaté lulu né sampat. Dayan ci. Eh, ci belum ada itu. Ada orang nyemak sampat gitu. Sing ada cang orang nyampat. Muda cang nyampat. Nah, ci lu boleh kurang sama daya. Apa nyemak ci ci? Man, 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 ci muda, ci nyampat gitu. Cang nyampat. Ada, ada kayak macang ini. Wah, macang ci. Beburon tuh punya. Cang, mang, mang. Buron licin mancing amah. Soroh buron mabulu nu nyancang amah. Waduh. Eh, sing tawang ci. Hah? Dah, boleh caci nih. Buron mabulu to. Né pertama, ada siap. Eh? Ada pedis. Eh? Ada cicing. Eh? Ada celana. Celana? Celana, déh. Celana mabulu. Men sing celanané mabulu. Dengan celanané mabulu. Dengan celanané mabulu. Oh. Wes, celanané mabulu. Oh. Mabulu tengah celana. Benar. Caleman tuh di situ, Pak. Udah, caleman. Tengah celana. Benar. Aduh, apa ya? Eh, lo apa nih? Apa lo apa nih? Neng, neng. Apa, Man? Adi lo apa nih, kéngkén ci? Man? Tengah celana mabulu to, Mang Ci. Eh? Celana barong maksud cang. Adi celana barong. Celana barong mabulu apa sih? Lo. Selalu ci celana di tengah. Kamu di sisi, setengah celana mabulu. Lagu ci. Celana barong. Ubuan mabulu. Yén saja ci buat. Nawang ci ubuan mabulu. Ci takon kén cang. Awak cang ubuan mabulu. Nawang ci singa. Tawang. Nawang ci gajah. Wéh, tawang. Gajah di jongkak. Gajah tongos di alas. Sing di alas ya empet. Pelih. Ih, tawang saja. Di pelih nih. Men bejoné nih dah. Di kebun binatang ungkap ini. Pelih. Kéngkén ci, men cara ciri ciri ungkap. Iya, cara cang. Ah, dini. Lengeh ci. Apa ya, ci? Mécén orang ci gajah. Sing bocah ya? Eh? Gua yang ungkap udah. Iya. Ci melengah, ci bungut, ci kayak kuping, ci. Ci ulah-ulah, cang ada di tengah. Cang, cang ulah-ulah, ci ulah-ulah. Nah, jadi cang matakon kén ci begitu. Tawang ci, cicing. Cicing nawang. Kuda batisné? Wah. Bikul, kuda batisné? Wah. Bikul apa ané mabatis dua? Bikul belok. Bikul belok, bikul belok. Pelih. Kayaknya sih. Pelih, bikul mabatis dua, tawang ci. Apa? Pelih cang ci. Mickey Mouse. Eh, bungut. Bungut ci mau beli, ya, padahal ci mencelop-celop Mickey Mouse nang ci. Ci jok ngai-ngai, ya. Mickey Mouse orang ci. Wah, jangan hilang takonnya. Bébék. Bébék apa batisné dua? Wih, petakon ci, patuh cara petakon cang, alo cang nyawab. Timpal Mickey Mouse, Donald bébék. Oh. Takut. Jangan ci, jangan, jangan mau tunung, weh. Masa? Sila mau Donald bébék. Benar, Donald bébék, wah. Ngai. Eh, sini. Jatuh lantang. Apa tuh? Eh, apa bébék, bébék, batis dua, bébék, ci? Bébék, tuh, Donald udah dua, batisné. Iya saja. Sila. Kencang, Mickey Mouse, Donald bébék sih, gitu kan, kencang. Ci, ci, celang bungut, ci, kene, Bang. Ci, kene, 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 ci, cang, ci. Wah. Oh. Jani, iraga di Karangpaten ngayah apa? Lo saja. Apa istilah, Man? Apa sih, Man? Kene, ci. Kan nggak ada, sungguh ada. Sungguh tidak ada. Jani, cang, kene carane pang iraga man saput baru. Ci, saput baru gitu. Oke, ini saput, cang. Anak apa? Bisi. Si. Ci dong saput baru gitu. Ah. Bodoh kan, lagi ci. Ah. Bang cang berpikir kali ayo, malu cang nih. Paman saput baru. Nah, tawang cang, Bel. Tawang. Halo, dong, ci saput baru. Betul. Mone beraga ngayah sing saput baru gitu. Oh. Mirip, pelih raga matur, ini lah wajah matur. Pang icén saput baru. Yang mana matur? Nyendot saput, ci cang. Cang. Nah, ci belajar matur, cang aja. Pasti aja. Tenang, ci, ci, kita mau ibadah, ci, kecewa, kalian aja timpal. Ci dong saput baru pesing. Tuut gén cang dadi. Gitu. Jani cang dini negak dadi penganyar. Hah? Ci dadi Gusti Patih jani. Cang Gusti Patih. Oh. Ada né gugu. Sing, men ada né Gusti Patih Arya Bera, sing ada né gugu. Berarti ada ci Gusti Patih Arya Bera. Nomor dua dong. Nomor telu. Takon ci bubuané masih takon ya. Bubuané suba bacing amat. Ama-ama bubuané sampun di palungané. Tuh kan? Tuh. Yang telu nomor yang pertama inggih. Inggih. Nomor dua sampun. Nomor telu ama-ama di palungané. Wah, iya. Dulu itu orang ketelu cang bisa. Jadi kayak itu bisa ci jani. Bisa. Jani tes jang ci. Betul. Oh, perlu ada tes tuh. Jani ci dini pengayah. Cang. Patih. Anak, anak, anak. Anak, anak. Jani bang ci enggak. Anak, anak, anak. Enggak ada. Nah, jalan baca. Iya, banyak buruk, lalu aku nangkep. Siapa tahu. Wah. Hei, Gusti Patih, nih. Oh, iya, iya, Gusti Patih, iya, iya. Aduh, bener. Oh, baik. Oh, iya, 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 Gusti Patih. Kéngkén. Suba berangkat cai di nanti nih. Sampun bukan sampai karena kepercayaan sampun sudah. Nah, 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 nah. Wes. Ubuan, ubuan. Ubuané suba bangci ngamah. Amah-amahné sampun di palungané. Wonten sampun bangci. Ya. Sampun bangci. Jangan temen lah, jangan. Sekarang apa, Umi? Genit. Sampun baru. Oh. Bisa, Cing, Bos. Sok, sini. Nih, mana sih orang yang pada sana? Awas, saya apa? Bapak kecil dulu nih. Oné, terus siapa aja yang pakai? Nah, jadi gini, saya nampak dulu nih, Cing ngomong begitu, apa yang mesti pakai? Banyak banget sama bau, Cing, mau gimana punya? Mesti kasih sekon. Anak orang-orang. Ini lah, apa namanya? Ini main kalian kayak ini, nah. Anak orang-orang. Ini lah. Inggih, titiang, Gusti Patih. Parekan sayang meno, cai. Iya, iya, titiang, titiang. Wéh, yang ngorek gedé. Aduh, gedé yang jauh. Ayo, aku ilang sing atur, nah. Aduh, gedé. Gedé. Ya. Inggih, titiang. Mun buat gegaénané bangun gégé. Suba gagah mencai makejang. Sampun puput. Kemudian sampun. Sampun padu. Mun buat ajeng-ajeng bangun gégé. Amah-amahné sampun padu. Sampun padu. Ya. Biar coba makin gegaén ané bang bena kéngkén? Sampun puput sami rikala pada sampun setia. Men ajeng-ajengan bena né kéngkén? Ané sampun di malu. Sajan kéngkén, sajan kéngkén. Aduh, tadi masa mana? Orang ini. Sajan ngenah belah, cai jadi pada kana. Awak-awak yang Gusti Patih. Yang matur sakadi punika nyaman titiang iki. Mesti nyaman ci, ora matur kéto. Inggih, nyaman. Paling nyaman ci jani. Inggih, inggih, makin jani. Jelas cang paling top. Aja matur, amah-amahan paluane. Weh, dia dua si matur, aja. Mati sapa baru? Main lemari ya. Oh, amat lah. Hei. Amat. Eh, salo kayaknya Gusti Patih kayaknya. Salo. Tanya aja. Betake sih. Betake, kikil jangan. Sing awak-awak, sing baca. Apa bener sih matur kayaknya sih? Sing orang. Amah-amahane pun di palungane nomor dua. Oh. Apa sawatnya tanya kita? Sing matur, sing matur, jadi awak, sing matur. Wah, kok nemu nanang, wadah, sejak dua. Aduh, melok. Wih, melok, melok. Ya, orang sih melok. Aku dong, ya. Ada yang bisa bungut itu. Eh, Ci, buat omah, ada, ada, Ci. Ci. Ada. Nih, nih, jangan, jangan. Nyaman, Ci, matur, ane boyo-boyo, malam tapi ini masih. Cai, ane goreng-goreng. Nggih, nggih. Kéngkén maka sujatian kena sini, ha? Sugih. Oh. Ci tuan sugih gitu. Jelas. Apa? Yén ci mula sekon tuan sugih. Akan misi pelingkung. Aman ubuh-ubuhané takén sareng Gusti, wau di palungané. Ajang Gusti. Mun kéngkén kéné ci orang nyaman ci matur kéto. Yén sing bener ci belah ngaji ini. Eh, lama Gusti. Masa belah ngaji. Mana titiang aja nyaman titiang nak ipun melat nak duwé sabut baru Gusti. Aman becik pengayah. Kan Gusti cingakné baris ning panjak liang. Sama satu. Iya, iya, Gusti. Iya, iya. Iya, kéto, dadi matur marang kapining bener. Iya. Sing kanti salah tapi bener kéto kok tak tidak tahu. Agak ada di situ. Boleh. Jadi gini. Iya, iya. Sudah nuwun silakan ngidih sampun baru kapining bener. Iya. Bangun lagi banci deh. Jadi bangun langsung ya. Ini papan ada pekasan itu anaknya aku. Apa sedinane jani bener? Nangkil gemu keketot aku sana. Wis, iki aku napi sareng kalih. Mapan ada nih syarat ngadep kita bakal ketemu rasa. Inggih, jadi gini. Kan kalau bener mau baru mah. Cai, banding lah gaene. Senang makejang pengayah-pengayahan itu. Wah,